wagrok se tukuya na otiyo adega chinti prasa rok tukulai ma tong na jajadi moti rok chini 25 বছর rok thanai 5 বছর bo BJP habang sobka bikas ni kuno bikas nukjagya 25 বছর bamfront sorkar sai thama yagulo bo chinti prasa rok ni talikha obono klai sinai buitui tuku ya jaga bo ma tuku sinai buitui ning ya jaga bo ma nang sinai nukhra te kesa kok mo ngo kwa orok musuk khiklangka om tikhe ma nang lai chini prasa rok ni buing kai tei tukuna ni se tei kutung yang kai bumano tei kutung mutung yang kai suisi ka tei kutung ongkhonai jat nogot thepalai tukulai tongo chinti prasa rok amte haisigo habang thango phayo slaijago phiaba ti prasa amsani nungjangnai tei tai lamani bial kaklanglia obahaino mangpli kasai phayoka longtrai beleni bising khobjak samono block ni utter longtrai village committee ni surjoi ruwajak kamini lukurok lama tai tei ni jingjal bai belaike birmano klailajak hai singni srangjati habanong ni bakhakte sing tini 49 samoni assembly ni bisingo khobjak nai uttor longtrai kami hayakaba lukurok joto saimano je longtrai mela longtrai hapung ni mo thanai ship puja phurubo o yangono lukurok kurung thaini jagani phaiei o longtrai melao phaiei berai thangbainai o lama nongkha jingbo tini phai haino hai o lama no nugui o lama ni jingjalono nugui tongui malia sing lukuni bskango phunungna hinino sing chaitogui tini o news no hayakaba o mangpli no tisana bugui sing makoikha sing nukhna je agi rega rokbo khlaijangmani first dolayo no prothom khlaijangmani haikeno tini jotono lukurobo saimano je 49 samunung hakai dolai ni bisingobo tebo chukjigya assembly ni saiman mani haini bagino sung tini nuk phaika je mo lama samunu bazar bai bisi chalya tamni kai 500 meter rok si chalaya na asokai o gana oche lukuro takphano je bosta rujolai nijini mairum rok hati rok tau phano se kamio tui chalai ma tongku noro nukma na ang serai kai mangplini bisingtino phunungnan chai tongnai anim cameraman no koine kicha o je mangpli rono moti rok tahni bage khaije angi tongana ha kakhlaiye agi thangmana na somona gari rok tanlai borom bakhaktino planglai maningna keno mo lama kija kakhlai mambai o lama no snamje ang kai bahai kele thangmanai ba o lama rono snamnani bo chai tok diya da regani rang boro thang o ja phon snamga kai lukuro o kija sani bage phano lukuro chukjak khambla tabu bura buri rok hollaiye mairum tubui chalaina nangala khambla tabu tangni jugo tuk bai no thangi mairum rok chalai mangkhamu borongni bokpal haikeno sung tini pura nong no phunungnan jai tongnai o lama yango busuk tam jingjalok tong sungnu phaika current tui teke se kok tui ni bo problem ni khnao yango lukuro bai sing chai tongnai bongni yango tam tebo kurung khai tongko song tongnai rok phaigang ke sungnu phaika o lama tino khub kosto khai jerai bo poriwi tongo tabuk sombona bo phungo porina thangai tabuk suti mani phaimani kana nini mungkicha sagari bo class ko pori 3 mini school ke bo school Onija Chandrakar Parajib School. English medium na Bangla medium? Bangla medium. Bangla medium. Nini kami kakai yang ono? Nung pungo koita semua bahasa awi payment sih. Sarta. Tahu nuro pungi sih mo pungi koita rokok kau sekolah pay so pay. Besar rok sal school benin no? Oh Salu na? Tabu nungo jaga tabu to pray. 11:30 baji tong no suinya ninga kai ning mai rok thangi chanan ke le de lengo na
Gake nini yango gari rok to thangmaya no haya dana ni ma song no tuni rok da ripai ya ni ma no tam rok khai chalai tong ni ba tam khai Hô hông thật ra tao bố Hô hông cam thật ra. khay cháu. tam khai na nini nung do kra na nini bai song no tong ni dara song do Tông bố. nini bai da tong Ừ. ke no rok ko jona ase mani Chúng ba cho nè. 5 jona ke nung ke koi na masa Thằng cho tao thấy tao ta. jo tin se ko toy Ừ. nini bai song do te pori lai da tong ko Bố rồi lại bây giờ. pori lia nung খুব কষ্ট খাই yang ti lama ti himi tong ta na nung kiri kiri mo lama ro himna ni kiri ada nin mung te se sagade Teman di Tripura. nin baba ni mung khe Mongol di Tripura. para ni mung sai de man nang nong para temia nu khna serai serai khai bobo phung a sisiri phai o school of bot o samuno baza gana o kaise school tongo bungni school o school of podi mani yagolo mai de sar jano school tini mai de sa khana Ừ. mai sa kha Ừ. mai ro bo mai chawi tham topon bo sasung buting ni boyos busing khana Sarbosar. 4 বছর Sar. 7 বছর হুম। 7 বছর রাইছে ও লামানো সাসং দিবর কিরিং হায়া কাবা ফুং আছি চিরি র ফাই বরগলে থুমাসি বাচায়া কোনা সময় ব সাসং ও লামাতে কে বাচা হিমই স্কুলত থাঙ্গই মা পড়িও নাই নাই দি বসু জরতে কে চিন্তি প্রাসারন বীর মান বসু কষ্ট খাই পড়ি বড় র আজাগানি পড়িওই ডক্টর ইঞ্জিনিয়ার নাকে বেহাই কে কথুগুন থাঙ্গি সগইও তামনি কে असुक sacrifice kai bo sasung sasung himui buile buma bu hasung bai schoolot langi tuni ri jago tesa tui ri phejago tesa na harjago amse khai pori ri jago borong ningkai bini babu se hu hokna si thangkupu bo tabu nin nogo tabu sab ro tongna Ama kaya sa to. nin ma kaise no tai ro khai nin bai sono nin dara sono ke boro Bố rồi lại bây giờ. Cho tao. ke ning tabu nogo thangai mai chanai da na tam khanai Cha này. mai tese chanai Ừ. bo orom thangi se tesa mai chanai bo lengjago o lamono himang si bo lengjang na tamni ke ose lama koloma ose chrai 7 bochorni chrai se bo se kosto khayengo ঠিক আছে হামবাই মনাই ন নাই tongni sungte bo yango chai tongnai te bo thangai lukurok bai malai kok salainan bagai হামবাই nga haino hai sung yango lama bisingo haboi phaimani yagulo oja lama kinaro kaisa mondir Mahadev ni mondir pusinai chini baba bai sung malai pheka sung chai tongnai bo bai kok thaisa thaini cha salainani tamni ke bo o jaga o koi bosor rok romui o jaga tongga bungni lama rok busu jungjal brongni o je mondir rogo phainani luku rok kai busu jorotei jungjalo klai lai tongnai borok bai sing kok thaisa thaini salaina bagino sung chai tongnai yango baba bai lamsogo chini sangsati haba nongni bukhaktei nongno parani mungki te sagadi Maklai Krishna Reda Para. Krishna dai busuro bosor romui nang o jaga o mondiro Ai mandir tang ai mandir asaman tair 20-25 বছর কাকা আসামনে ফাইও nang bo পূর্বীয় mela ro da ang o jaga o মেলা প্রতি বছর মেলা মিয়া সে পাইও আনি মেলা acha acha মিয়া এ তাউসা শিব মেলা বং আর এই তাউসা ক্লাং আরবো আনি সেসু সেব সাবতেনা যেটা লাগে আইরো অশোক খলেগা bo somoyong ke o jaga mela khlai এই মেলা খাই শিবরাত্রি মেলা হিনজাবো ke nini o jaga o je mela rok khaimani o jaga o bo thaini lukurok phai haya keba o jaga o nino ja phaina ninga kai busuk tam jingjalok lai nino yor to sung lamor bunu phaika gari bo habya গাড়ি গুরু করে মুসাকরে tuk bo habya হায়া হায়া ngai buti khe no o jaga o tonglai khana haya keba busuk rok tamni tam o jaga tam problem rok ngi tongkha nang কষ্ট খাই মা তো লামা করে ফেলে লামার জয়া সাবর জয়া বনাং দে সামাসি বাবারা busuk bo sorong ngai o jaga taw khona lama ni bagai jingjalok এই মা 20-25 বছর কাকা और बिया कसारा तो फुनबो हे म लामा करे तावो बीजेपी फाइका हे लामा रिया तावले आं हिनाने पुइनोसो लामा करे खा
sujakau tei hobekroi tei malanya tabu baba sang jato nagi sang tei sikri ro ira supply phainani himane supply phain mane rang lamaria supply phai ro supply khuni himani bono pundam lamaria lama kri ni bagai no lama kri ni bagai supply phai miya baba aro jo tei malanya tabo nadi jato sang ta tei malanya o hasko khu khu tei longo baba sang rogi sogi ong phabo mungsa sia sang thaikur phabo sang sia sang asa pabo hei hoi जों सरकार फाइखला जे कुनु सरकार फाइखला जों हे आरबो जोंला बुर रय तगो सना लामार याफा दंथौ कमार याफा दंथौ मुसा चार या खार याफा दंथौ तबो आं लामा आं गारा फाइखला बना अमान्य खया बुरले रगो तकरा बकरा जते रो समित साइबो बसिने आं केबो कारने फाइयो बले दाइ अब फेमिलि रो काना नंग न इरो जों 50 परिवार का चाहिँ tei malanya tei ho krechong lama krechong ira chole 50 porbar ka chong ira te kaisa ko nukhna sirai keno chini mangpilin bisingti no borok but phaike but ru neta phaike neta no mansoma rohonani bo sukene rungo norok nugui mangkhana chini tipra saroni besuk khai kha gnang hekeba besuk joro tei bongni chini tipra sarok khai kha norom jago haini bagai no thungjagui tongkhana nei wansugo tamni ngeke norok nukhana thanai sulo tariko bo budungkha ongi thangka tabo gonanani bisingo ji 2 tarik ongkene tei waisa gone janai o jagao borok bud kaisa pano miss kri khe chini neta mantri rono borok bud dilajak tabo men ngeke borongni o jagao tabo phainai sarkar hayakeba bos jese sarkar pano phaitung borok na naikol na omono kaisa sungmung bongni parani bukakti angke borok no chaitung na yang tanguni je sarkar jese sarkar phan phaitung borok no all lama ridi rino obo sikaisa sungmung bongni bukuktei baba no ang te kaisa sungnai tabuk to but 16 tarik ri pebejak 2 tarik ongke razal nai jese sarkar phana phaitung norok bong no nongni MLA hisabai tamo koina muchung hayakaba tamo sana muchung first opinion hayakaba first oti manino sungno khairiga ke chini o kami banchi nai ni kaisa jinis no nang sana muchung mani tore tong ane to mani iro mahade sakki to satyabadi e matra projal rakhaunani bagai ang toi darkar lama darkar duita ani bkhadai antar dabi to jor jaino pha dabi khayo ang kentu hui arbo ang burgo jemon ekata nung to tabo tui bai lama sanka angkai boto eklogi to khairimeya first opinion tui bo jinis bo kaisa na jinis mangkai nongni obo sikang solution ngai obo hai jinis kaisa tore tong skalo kaisa ani bkha somani ang khudrata gyan daye baba ani somani mamani ani bijimani e matra lama skang thiung jonai ro e number lama thi khlai rakhlasana song tei malanya pha tongra thu je phangura thu baba ang tau punta mahaden da yo anga puja rei tongo ang jato rakhauna toi jara je bur darai na bozto mana toi ang tau punta mahaden da yo anga puja rei tongo ang jato rakhauna toi jara je bur darai na bozto mana toi rakhauna toi hi abinda प्रार्थना खाई कीर्तन खाई तो उठाओ पिंदा शरण खाई तो आम मुक्ति क्लाई बाबा ई कौन सासा गला बनि बगै तब आं तै मालिया फतुं तो लामा क्रि फतुं तो तब बौ गारा उदार उथौ सिनि परजा रखाउ थौ सिराय के न जिमनि बगै आलो सत्य कौन सायो बाबा नाव संकला सागो ए ताव पिंदा बिन्दा प्रार्थना खाई तो खुलंबति आं सायो जेमन सिरि गारा उदार उनातै तब लामा क्रि फतुं रथो आं सं तार परे बाउ रखाउ खले जनो वासाले मनाइ नो यारबो बिसास खले तो बाबा नुखरा नरक सिराय के चिनि मांगपिलिन बिसिंगति न असुक बसर बर कलगजांनि बिसिंगो फानोसे बकाइसे बिसास खाइसे तंगो लामा मानथुं मायाथुं जेसेपान मायांग तबो जों काइसे बिसास तंगो बर सोंनो रिनाय जेफोर फानो तिनि रिया खाना फानो रिनाय अब काइसे बुंनि बिसास ताबु फानो तंगो बुंनि तिप्रा सारनि बखानि हायाकेबा बखानि वानसुंमुं हायाकेबा बखा कलायन माने अजानो सिजागो तामनि के बरंनि कयमुं काइसानो जेसा सरकार फानो फाइतुं
jesa MLA phone tikitung prothom o parawo lama kaisa dinan nangnai lama sanlai jago borok mukti klai sanlayo borok tini tange bura buri titi khayei bosta resonni mairum tukhangai tabuk phano se bosta rok rujuri ma tolaiko digital communication ni jemon tabuk nugui tongo tuk tuk ni amolo 10 ta henge kisi nogo mairum tuni ri phejago tabuk mobile be hello nga kisi joto kisu kam khaimano borong ni yango khai amta hesi kriku nero nugui mannai yango tebo sumung sung tini simia phainai bos khoro bote wese phungnan bage o jaga no te wese update phungnan bage sungchai tongnai tabuk 2 tariko gona nangnai bongni MLA jese pana mantu buto rilaijak borok busu joroti naikol obosik kaisa sumung sinai borok bo koika prothom MLA no jese pano tigitung bongni o lam bong o kamini lama no sikangri na ning tungni borok lukurok bongni o kamini ngi borok koilekha naitongni chini serang jati haba nongni bukhakte sungte bonong no o 49 samno ni assembly o sungtebo tukjaya kamirok phunungnan bagi sung chai tongnai sung phai sokbaijak tini o jaga no sungtebo rutungnai naitongni hambai sung o jaga o sokpai mani yagulo bo borok o jaga ni o je utolong trai ni lukurok bo jaga o tui khoi nanglai tong naide chinti prasaro ni mok kepalni birman ka cameraman na koinai moda malaria manje tonai moda diarrhea manje tonai samuno area wa tangai malaria bisi manjak ni kono naidi mo rono si men ke mo sikang phunugari proman mo simi tarpore se sadi tangai chinti prasarok malaria bisi manjak o samno amchayo o mo se sungmung te kaisa moda mo hkai nala tui ne ojan si tui man nanglai jago chinti prasarok moda to mungsi osuk bosor budi mane yagulo moda chini ti prasar ni talikhani birman ni phol hunjak moda phol hunjak si cameraman no koine yango te kisa gurogo yango ti chinti prasar ni birman tayani phunuja jasidi sungtong maliya sung yango phaimani yagulo lukurok o jaga ti khogi nanglai ma tongayo o jaga o borok pun musuk phaiye siti kalam phano khogi ma nanglai janai sia omong ke tisa mong ke ojan khoi no tamung sinai sungchai tongnai yango bai songbai kok salainan bagai bai no rok busu bosoro mo jaga atike tiro nangma tongnai emne 20-25 bosor ongkha sung ira phaimani kai ejiga ga hansuklai phaika ang to bazar kori ni se samno bazar kori ya ira phai spaimani emne 5-6 bosor te ka khang ira spaimani ga jani phai ko bai phai nu phaimani je ma haiki no phai nu phaya Engkai tabo to Falgun masi sopai ka, engkai aruse tungko wati kalai jenai jora to sopai ako, engkai jeng tabo sa mahai sini to inung jenai, engkai tiku jenai bo bahai jeng, engkai tiku masung, engkai lama ni bai bo kore beni jega lai, jeng to bazar kore se, hei mumbo bazar be bisilan saya, engkai beni jega lai gari be paye to ibak payo, engkai sini o jega ba lama kisah to engkai to ipa paye bak paye, lama tungpa besi sini iro to paye bak paye gari bai. Kaisung oma haina ma khai aki khai ma tungosung nero o jaga o okwa kai konni khotam bai kabar dang otu emne buru ko mang khai ta sunglai ma tunglai le kabar khaya sung tabuk to te kisa tuiran mani jora hedi ba kai tui to karkano kayang kaya tui tu kuma bunung mani yango tisaur tukulai matong ko hedi bana besuk family ro okwa khotam ni bisingo cholle matong naro emne iro sung prani 50-60 poribar rok or 80 bar rok or 80 jara upur tungusung kai matung le plesung kering himba bernle tungnisung ai matung le plesung na bena naisin lai ma kholai lai yo manung lai yo akhino matung le makin ma sole le to le isung borok no dabi rok khaiman de tong khaijang lai tungo tungpha buse lama se sopaya kai jung maya abona nong o jaga wa agyo sabo tharayo emle samani emle sombola chaga borok nong no kuno rinai rok ni rok kuno sapaya da bot pai mani yagola phar phai ka nong par phaya paisa phaya
একবার ভাবো ফাইয়া কো যে বিজেপি মামানে এরা সুন্দর যে ইয়াসে এরা যারা মানে মনে আরে রুকো দে মা ফল ফাইয়া Ngay tabuk te kaisa sungmung ke norok hainai 2 tarikot rejalngnai budi hobe kana ble nong para rong joto budi Rusa abon nai chung rui rugo. ribani poreo tabuk je MLA phano to jaga MLA kaisa to ba ngo tikisi nai nge first MLA manai norok tamo koina musung norok ni para ni porti bese nge tamo sannai norok Men kai chung lama no skang tarpore kai chung tuino nayo. o duita jinis nong bisi problem Je obose chini problem. nong ni te yang te ba sakaroga am te problem ro to Yang saka bonuk tungo ijang betul je obo hainon chung obo no problem chung tuini bagai. tau to ira jaga ira tui bokrai tuini nga tui pho nga school bokrai chini ira school ma hai sero roni bo school krai. Garan bolai to lama langsa pha thaim pori mang oma hai gira ro botma o yang thaim pori mane diba bo lama langsa mana kai jara gorib tungo ba hugo thangai nga mane hu khaidan nanga haba laisuni nanga ga ma hai gira bola manang chamanga garjin chara thaim pori mane diba gai bo kuno abcd bo ma poriya mungsa bo ma poriya kai sisa gara khang kai bo bini school o mane langsa jika ro tlangai school bo tir khang kai bo mungsa sia gai omso gira sa bo gira funo se pori jine nango gai gara ungoi bo bini school tlangai school bo tir khang kai bo tama mungsa sia jati school bo tir khang kai mungsa nong kamio ko abcd ro mungsa pori mi স্কুল জায়গা বকরে লামা Iro jipa ICDS bokrai, lama bokrai, tui bokrai chung, onek problem tung chung. Ini bagai. suro ni mairum ro ke bage tulai sna Kopa bai ruju ti phei chung. reson chu ke baja gawo Bazar kore samno. samunu bazara nukuna sirai ke lukuro o jaga ni besok jingjal khai kalai lai tongmani te kesak ang yang o tongte nuhuka please ang koinai mo ba saruksa hayakeba wagro phanji tukuya na ble mo jaga o chin Matung le play chung. Kering himba brun le tung ni so, ai matung le play sun na buna nai sin lai ma khole lai yo manung lai yo. Akhino matung le makin ma sole le to le so. aro boro no dabi ro khaiman no tong Khai jang lai tung pha buse lama si sopaya kai chung maya. Abona. nong o jaga o agio sabo tharayo emle samani Emle sumbula chaga. borok nong no kuno rinai rok ni rok kuno sapaya da bot pai mani yagola phar phai ka nong par Phaya. paise phaya একবার ভাবো ফাইয়া কো যে বিজেপি মামানে এরা সুন্দর যে ইয়াসে এরা যারা মানে মনে আরে রুকো দে মা ফল ফাইয়া ngai tabuk te kaisa sungmung ke norok hainai 2 tarikot rejalngnai budi hobe kana ble nong para rong joto budi Rusa abon nai chung rui rugo. ribani poreo tabuk je MLA phano to jaga MLA kaisa to ba ngo tikisi nai nge first MLA manai norok tamo koina musung norok ni para ni porti bese nge tamo sannai norok Men kai chung lama no skang tarpore kai chung tuino nayo. o duita jinis nong bisi problem Je obose chini problem. nong ni te yang te ba sakaroga am te problem ro to Yang saka bonuk tungo ijang betul je obo hainon chung obo no problem chung. Tuini bagai. tau to jaga Ira tui bokrai tuini nga tui pho nga school bokrai chini ira school ma hai sero roni bo school krai. Garan bolai to lama langsa pha thaim pori mang oma hai gira ro botma o yang thaim pori mane diba bo lama langsa mana kai jara gorib tungo ba hugo thangai nga mane hu khaidan nanga haba laisuni nanga ga ma hai gira bola manang chamanga garjin chara thaim pori mane diba gai bo kuno abcd bo ma poriya mungsa bo ma poriya kai sisa gara khang kai bo bini school o mane langsa jika ro tlangai school bo tir khang kai bo mungsa sia gai omso gira sa bo gira funo se pori jine nango gai gara ungoi bo bini school tlangai school bo tir khang kai bo tama mungsa sia jati school bo tir khang kai mungsa nong kamio ko abcd ro mungsa pori mi স্কুল জায়গা বকরে লামা Iro jipa ICDS bokrai, lama bokrai, tui bokrai chung, onek problem tung chung. Ini bagai. suro ni mairum ro ke bage tulai sna Kopa bai ruju ti phei chung. reson chu ke baja gawo Bazar kore samno. samunu bazara nukuna sirai ke lukuro o jaga ni besok jingjal khai kalai lai tongmani te kesak ang yang o tongte nuhuka please ang koinai mo ba saruksa hayakeba wagro phanji tukuya na ble
ngo jaga cinti prasarok tukulai ma tongo nedi mo tui wagrok se tukuya na tuyo adega cinti prasarok tukulai ma tongo na jajadi mo tui rok chini 20-25 বছর থানায় 5 বছর বিজেপি হাবাং সবকা বিকাশনি কোনো বিকাশ নুজাगिया 25 বছর বামফ্রন সরকার চাই থামা ইয়াগলব চিন্তি প্রাসারনি তালিকা অবন কলাইছিনাই বইতুই তুকুয়া জাগাবো মা তুকুছিনাই বইতুই নিয়া জাগাবো মা নংছিনাই নুখরাতে গেজাক mo ngo kwa oro musuk khiklanga om tikhe ma nang lai chini ibra saroni buing kai te tukuna ni se te kutung yang kai bumano te kutung mutung liang kai suisi ka kai te kutung ongkhonai jat nogot thepalai tukulai tong chinti ibra sarok am de haisi ko nungnani bose te thanda tabu to tungman somoi pheka te thanda ya kai nungya omosi chinti ibra sarok ninga kai muski kinaro toni wese ti khoi manang lai jawo wati phai phege ka ojaga hapka o hapka ka muski butin manang lai sinai ta cinte brasaroni talikha obudi man talikha obodang klai sinai nai tongni chini birman cinte brasaroni birman sengte bol phunungnan bagai 49 samnuwa hapjak seng phunugi thanai tebo bising hapnan bagino sengsai tongnai o jagani lukuro baibo seng salaika tebo bising hapnan bagai seng sai tongnai nai tongni chini serang sadi habanon